Nunami sanilitsinni Islandimi qaqqaq innermik anitsiuarsinnarpoq. Innermik anitsisoq illoqarfinnut pisarnermit qaninnerummat inuit aarleripput. Kalaaleqatigut Islandimi najugallit ulluni makkunani naalaaruluttunut ilaapput. Palaanngualiorniaraluarlunga ippassaanikkunnili kinguarteqattaappara ila qanoq pisoqarsanasugalugu. Pingasunngorneruvoq juulliararnissaanullu ullut sisamaannanngorput. TV-kkut nutaarsiassiinitsinni nunatsinnit nunattalu avataanit saqqummiussassaqarpugut, isiginnaarluarisi. Inuit innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini nunatsinni tamangajanni najugaqartunik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortoqartarsimaneranik pasitsaassisoqarpoq. Tamanna nalunaarusiami nutaami arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsunit suliarineqartumi inerniliunneqarpoq. Nalunaarusiaq una 31-nik grupperneqartoq Statens Institut for Folkesundhedimit suliarineqartoq Naalakkersuisut suliakkiissutigisaat uissuuminartunik inerniliussaqarpoq. Nunatsinnimi innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini quliusuni ataaseq kisimi pinnagu ineqartunut kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqarsimaneranik pasitsaassisoqanngikkuni ilisimasaqartoqartoq nalunaarusiap takutippaa. Politiinummi tunniussinerit arlallit pisarsimapput. Sulisoq soraarami puigugaqarsimavoq. Taamaattumik taanna puigukkani aaniarlugu ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmut uteqqissimavoq. Tassani malugineqarpoq arnap ineqartup inaanut matu parnaaqqasoq. Siusinnerusukkut arlaannik pisoqartartoq pasitsaanneqarnikuuvoq. Kisiannili uppernarsaatissaqarnani. Politiit ernerlutik takkupput, forstaneri ernerluni takkuppoq. Nalunaarusiaq kinaassutsimik kiisalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffiup sorliuneranik ilisarnarunnaarsitsisumik suliaavoq. Aqutsisut arlallit politiinut tunniussisarsimapput sulisunillu soraarsitsisarlutik. Politiit ineqartoq ingerlaannaq napparsimaviliaappaat, sulisorlu ingerlaannaq tigummigallarneqalerluni. Ineqartoq misissorneqarpoq, kingornalu angerlarteqqinneqarluni. Siorna arnaq inuusuttoq annertuumik innarluutilik taamani 22-nik ukiulik qamani Qaqortumi annertuumik innarluutillit angerlarsimaffiani Ivaaqami najugaqartoq sianigineqarani naartusoq ernivoq. Tamatuma kingorna angut taamani 62-inik ukiulik najugaqartumut kinguaassiuutitigut atornerluisimalluni nassuerpoq. Kingornalu eqqartuussivimmi pisuutinneqarluni. Tamatuma kingorna nunatsinni innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini tamani taamak assingusumik pisoqariataarsinnaanera pillugu misissuisitsinissamik Naalakkersuisut suliakkiussaqarput. Naalakkersuisut innarluutilinnut suliassaqarfiup pitsanngortinnissaannut tunngatillugu annertuumik ukkataqarput. Arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuinerit inunnut ulloq unnuarlu neqeroorutini suut allanngortittariaqarnersut pillugit akissutinik pisariaqartitatsinnik tunissavaatigut. Nalunaarusiaq arlalinnik inassuteqaateqarpoq. Kinguaassiuutinut tunngasut pillugit ilinniartitsisoqarnissaa kinguaassiuutinullu tunngasutigut politikkeqalernissaq ilaatigut inassuteqaatigineqarluni. Aammattaaq pasinapiluttumik kalerriisoqarsinnaaneranik aaqqiissut, tassa whistleblower-ordning atorneqarsinnaalissasoq inassuteqaatigineqarpoq. Meeqqat pillugit angalasartut siorna ukioq mannalu Sisimiuniinnerisa kingorna uissuuminartumik nalunaarusiortoqarneranik kinguneqarpoq. Meeqqammi akissarsiutigalugu atortittarnerat ilisimaneqalersimavoq. Nalunaarusiarlu taanna kommunalbestyrelsimut ippassaq saqqummiunneqarpoq. Sisimiuni politiit suleqatigalugit meeqqat pillugit angalasartut najukkami inuusuttunit persuttaasarnerup annertusiartornera pillugu isumasiueqatigiinnermi meeqqat akornanni akissarsiutigalugu atortittarnerit ilisimaneqalersimavoq. Qeqqata Kommuniani tusagassiorfinnut nalunaarumminni taama allapput imalu nangillutik. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnermi ilaatigut oqaatigineqarpoq Qeqqata Kommuniata kinguaassiuutitigut atornerluinerit akuersaanngilluinnaraat. Meeqqat pillugit angalasut innersuussutaat piaartumik sulissutigineqassasoq ataatsimiinnermi akuersissutigineqarpoq. EU Issittumi qarasaasiatigut atortulersuutit pitsanngorsarnissaannut 218 million koruuninik aningaasaliivoq. Suliniutit pingasut kaapilinik taartaasinnaasunik atortulersuinermi isumannaatsumik pilersuinissamut qulakkeereqataassapput. Assersuutigalugu kaapilit pioreersut ajoquserneqaraluarpata. Danmarkimi paasissutissanik pilersuinermut aqutsisoqarfik tusagassiorfinnut taama allappoq. Suliniut siulleq Sverige Svalbardillu akornannit Asiamut internettikkut attaveqaateqalersitsisinnaanermut tunngavoq. Suliniutip aappaa Europamit sullualuk aqqusaarlugu Asiamut imaatigut kaapilinik pilersitsinermut tunngalluni. Suliniullu kingulleq nunatsinniippoq, tassa Tusassip nunatta iluani avannaanit kujataanut imaatigut kaapilinik pilersitsinissaanut aningaasaliissuteqartoqarami. Maluginikuussajunnarsivarsi sapaatit akunneri marluk matuma siorna Qanorooq aallakaatinneqanngitsoormat. Tamanna qarasaasiatigut pinerliiniat KNR-imut saassussinerisa kinguneraa. Naak KNR-imut qarasaasiatigut saassussineq erngertumik qisuariarfigineqaraluartoq apersuinerit ilanngutassiallu arlallit annaaneqarput. KNR-imut suliartorfik decembarip arfineq-pingajuanni allaaqaaq. Sulisummi maanga ullaakkut iseramik suliaqarsinnaanatik paasivaat. KNR-imi ulloq taanna arfineq-pingasunngunngitsiartoq qarasaasiatigut saassunneqartoq nalunaaruteqartoqarpoq. Qarasaasiatigullu saassussisunit saassussisoqaqqissinnaanera pissutigalugu KNR-imit pisup tamanut tusarliutiginissaa ulloq taanna tunuarsimaarfigineqarpoq. Paasineqariartoq qarasaasiat imminnut atassusilikkat qarasaasialerisunit qaminneqapallapput saassussinerlu annertunerusoq pinngitsoortinneqarluni. Saassussinerli decembarip arfineq-pingajuanni ullullu tulliuttut aallakaatitsinernut sunniuteqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivimmi piareersaatit Radioavisimut Qanoruumullu aamma tammarpagut, tassa imaappoq, immiussireersimanerit, piareersaatit, taavalu apersuinerit, nutaarsiassiinermi atugassat taakkua annaaneqarmata. Taamaasilluni ulluni tulliuttuni taakkunani annikitsuaqqamik nutaarsiassiinerit sivikitsumik ingerlanneqarput, tallimanngormat unnukkut, tallimanngornermi tassani 8. december. Tassani Qanorooq ingerlanneqanngilaq. Nittartagaq knr.gl saassussinermi eqqorneqanngilaq. Taamaammat nutaarsiassat nalinginnaasumik saqqummiunneqarsinnaasimapput. Pisoq naalagaaffiup qarasaasianik nakkutilliisoqarfianut politiinullu nalunaarutigineqarpoq. Danskillu qarasaasiatigut isumannaallisaanermut sullissivia Center for Cybersikkerhed ilisimatinneqarluni. KNR saassussinernut assingusunut sillimaniarniarluni atortunik arlalinnik ukiap ingerlanerani pisiortornikuuvoq. Kinap avannamut kippasissortaani issileruttortoq nuna ataasinngormat sajoreersorlu sumiiffinni eqqorneqartuni innuttaasut tuusintilikkuutaat angerlarsimaffimminnik annaasaqartut kissassimaarniartariaqarput iliuusissaaleqeqalutillu. 不能都平了，我们这个房子没办法。 Qanoq iliussanerluta naluara, suli eqqarsaatiginngilara. Nerisassaqarniarnitsinni kialaarniarnerlu ajornartorsiutigaagut aamma angerlarsimaffissaqanngilagut. Kinami ataasinngornermi nalunaaqutaq unnuakkut unnuap qeqqalersoq nuna Richterip nunap sajuttarneranik uuttuutaa naapertorlugu 5,9-tut sajummat inuit 131 ajunaarput. Kinap avannaaniiginnassaagut tamatumuuna kangisinnerusumi. Takornariat ukiuunerani ornigarluartagaanni Mohi Citymi 40-t missaannik ulluni makkunani issikkami issersuarpoq. Takornariat issisooraluaqalutik nuannisarput. Imerlu qalattoq aalannguutsillugu igeriuteqattaarlugu alutorsaatigigaat assilisani takuneqarsinnaavoq. Issersuarmiit kialaarnerusumut aamma aallartikkatta qulequtarisatsinnut saassaagut. Takoqqaarlugu assut tupannarpoq amiilaarnarluni tupinnarluni annilaarnarlunilu. Islandimi qaqqaq ataasinngormat unnukkut innermik anitsilersoq pillugu kalaaleqaterput Islandimi ukiorpassuarni najugalik Sørine Kaspersen taama oqarpoq. Sørine Kaspersen Islandip mittarfissuata Keflavikip ungasinngisaani maani najugaqarpoq. Tungujortumik titarnilik tassaavoq ulluni kingullerni marlunni qaqqaq innermik anitsiffiusoq. Soorunalimi tusaqqaaratsigu akullerutiga tarfimmi anillariasaarami innermik anitsinerarlugu. Taava tupattorujuulluta immaqa igalaanukarpugut soorunalimi ingerlaannaq. Taavalu qaamanerujorujussuaq, qanoq, soorlu innerup qaamanera aappillaarilluni ersinarluni assut igalaamik pigat assut tupannarpoq. Najugaqarfia takusinnaasatsitut innermik anitsisup ungaserujussuanngilaa. Ukiorpassuarnilu Islandimi najugaqareerami nunap sajuttarnera innermilluunniit anitsisoqartarnera sungiusimavaa. Unali maanna innermik anitsisoq ernumanarnerusoq Sørine Kaspersen nassuiaavoq. Soorunalimi tupinnartorujuuvoq alakkaratsigu, tassami biilerpassuit imaattulerami uippajaarlutik ila soorunalimi takusaammat tupinnaarami. Biilerluta alakkaaqataagatta, mittarfissuup ataatunginnguanut pigatta ersaarissorujussuugami assut amiilaarnarluni, annilaanganarluni ila, aatsaat taama qanitsigisumik uanga taama annertutigisumik takuvoq. Qaqqap innermik anitsinerani inunnik ulorianartorsiortoqanngitsoq Islandimi nunanut allanut ministerip Bjarni Benediktssonip AP-mut oqaatigaa. Me not being a scientist, what they are telling us Ilisimatuujunngilanga innermilli anitsisoq sapaatit akunneri qaammatilluunniit arlallit aniatitsisinnaasoq taakku ilisimatippaatigut. Maanna takusarput ukiut kingullerni pingasuni takoriikkatsinniit annertunerujussuuvoq. Qaqqap innermik anitsinerata killiffia Sørine Kaspersenip nutaarsiassatigut malinnaavigillattaaginnavippaa. Innuttaasullu eqqissisimasut taassuma maluginiagaanut ilaavoq. Innermik anitsiffiup ungasinngisaani Grindavíkimi najugallit qaqqap anitseratarsinnaanera peqqutigalugu novembarimili qimagussuunneqareernikuupput. Taakkua juulleriartormat angerlarusussimagaluartut Sørine Kaspersen nassuiaavoq. Namminerlu juullimut piareersarniaraluarluni ajornakusoornarnerarpaa. Palaanngualiorniaraluarluni ippassaanikkunnili kinguarteqattaarpara ila qanoq pisoqarsanasugalugu immaqa sanaleruttorlunga taamaaleriasaartoqassaaq ila. Kinguarteqattaarujoorlugu eqqarsaatigaara ullumikkut piareersallugit. Innermik anitsineq nunatsinni nunatsinnullu silaannakkut angallassinermut sunniuteqanngitsoq sunniuteqarnaviarunanngitsorlu Air Greenlandimiit Qanoruumut ippassaq oqaatigaat. Angalassagaannili aamma pingaaruteqarluinnartoq naalaganngortartorlu tassa sila apeqqutaajuaannarpoq. Aqagu sumiiffinni sila qanoq issanersoq silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat takusinnaavarsi. Tamakkuupput uagut maanngaanniit ullumi saqqummiussinnaasagut, aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.